Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim ih hmin in, Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfah lainatnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim ih pumkhat sinak cu nan zate thawn um hram seh, tiah hmaisabik ah cibai ka run lo buk. Tuni cu a thianghlimmi kar sungah kan thleng zo ih thianghlim tlawngkai ni thum ni a si. Cun tuihni cu mithianghlim Bernadette ih puai ni a rak si ih Bernadette hmin latu hmuahhmuah nan zaten Happy Feast Day tiah cibai ka run lo buk hai. Tuni kan siar dingmi Ca Thianghlim pawl cu Profet Isaiah bung 50 cang 4 ihsin 9 tiang, Salm 69 cang 8 ihsin 10, 21 ihsin 22, 31, 33 ihsin 34 tiang tla an si pei ih, Thuthang ṭha siarnak ahcun Mate bung 26 cang 14 ihsin 25 tiang pawl tla an si pei. Tuihni ah hin rapthlak za nun timi kha ruatkhawm tlang uhsi. Asile u le nau pawl, tuni kan siarmi Thuthang ṭha kha siar hrih uhsi. Mate bung 26 cang 14 ihsin 25 tiangah, cule dungthluntu lakah pakhat a simi Judah Iskariot an timi pa cu puithiam upa pawl hnenah a feh ih, "Nan hnenah Jesuh ka lo pek asile ziangso in pek ding?" tiah a sut. Annih in tangka 30 an siar ih Judas cu an pek. Cuih ni ihsin thawkin Jesuh zuar theinak dingah Judas cun tikcu caan ṭha lawng a hngak. Thilnu tel lo sangreu puai hmaisabik ni ah dungthluntu pawl cu Jesuh hnenah an ra ih, "Khuitawkah so Lantak puai rawl ei tlangnak cu kan tuahsak pei?" tiah an sut. Jesuh in, "Khuapi sungmi pakhat pa ih inn ah va feh uhla, Sayapa in, 'Ka tikcu a kim zo, ka dungthluntu pawl thawn na inn ah Lantak rawl einak puai kan tuah ding,' a ti, tiah va sim uh," tiah an ti. Jesuh sim vekin dungthluntu pawl cun Lantak puai zanriah cu an timlam. Zanlam ah Jesuh le dungthluntu pawl cu rawl ei dingah an tokhawm. Zanriah an ei rero lai ah Jesuh in, "Fiangten ka lo sim, nanmah lak ih mi pakhat in in zuar ding," tiah a ti. Dungthluntu pawl cun an riahsia ngaingai ih pakhat hnu pakhat in, "Bawipa, keimah ka si maw?" tiah an ti fingfing. Jesuh in, "Keimah thawn kheng khat sungih sang a hnimtu in i zuar ding. Ca Thianghlim ih a sim cia vekin Mi Fapa hi cu a thi ding. Asinain Mi Fapa a zuartu cu ziangtlukin ṭihnungza so a si. Cupa cu a nu ih pum sung ihsin suak loin rak um ta sawn sehla a hrangah a ṭha sawn ding nain," tiah a ti. Himi cu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Bawipa Jesuh in tirhthlah 12 a hril tikah, tirhthlah 12 sung ihsin 11 cu Galilee pengmi pawl an si ih, pakhatte lawng hi Judah pengmi a si. Amah cu Judah Iskariot a si. Curuangah Judah Iskariot cu a tha a nau ṭheu, amah lawng a si ruangah a umhar ṭheu. Curuangah Bawipa Jesuh in amah hi an phuai ih sumkiltu treasurer ah ṭuanvo a pek a si. Tangka kaitu, sumkiltu a si vekin ziaṭhu sang neitu a rak si ih a thupi zetmi ṭuanvo latu ah a cang. Asinain cumi ziaṭhu cu amah hrangah tukforhnak tumpi ah a cang a si. A caan caan ah a kaimi tangka hi a cianphan ṭheu ih amah bulpak ṭulnak ah a hmang ṭheu a si. Cumi cu Bawipa Jesuh in a thei ṭheh ko. Curuangah Jesuh in Judah Iskariot kha Johan 12 cang 6 ah hin, "Amah cu rukru a si," a ti ta mai. Bawipa Jesuh le a dungthluntu 12 pawl netabik zanriah an hil tlang lai ah Bawipa Jesuh in amah kha tirhthlah 12 lak ih pakhat pa in a zuar ding a si, tiah a sim. An zatein an mang a bang thluh ih an riah tla a sia. Tuni kan siarmi Ca Thianghlim sungah dungthluntu pawl in pakhat hnu pakhat, "Bawipa, keimah ka si pang pei maw?" tiah an rak sut cio a si. Bawipa Jesuh in, "Nangmah na si," tiah direct in a sim lo. Mate 26 cang 23 ah Bawipa Jesuh in, "Keimah thawn kheng pakhat sungih sang a hnimtu pa in i zuar ding," tiah a run ti. Johan bung 13 cang 26, 27 ah cun Bawipa Jesuh in, "Sang khi kheng sungah ka hnim pei ih ka pek dingmi pa in i zuar ding a si," tiah a ti. Cutin Jesuh in sang hlawm pakhat a lak ih kheng sungah a hnim hnuah Judas hnenah a pek ih Judas in sang hlawm a lak vetein a sungah Satan a lut, tiah kan hmu. U le nau pawl, Israel miphun pawl daan ah hin kheng pakhat sungah sang hnim khat asilole sang hnim ciami va pek timi kha upatnak le duhdawtnak tumpi a co a si tinak a si. Bawipa Jesuh thawn kheng pakhat sungih sang hnim khat asilole sang hnim ciami a pek timi cu Bawipa Jesuh in a cuih tirhthlah kha ziangtlukin a duhdawt ih upatnak a pek ti kha a lang. Asinain Judas Iskariot sungah Satan a lut zo ruangah a Bawipa zuar dingah a pamhai nawn lo. A Bawipa hi ṭanphu a ṭha nawn lo. A Bawipa hi thi dingah a poisa nawn lo. Lukas bung 22 cang 3 ihsin 6 ah dungthluntu 12 sungih a tel vemi Judas Iskariot sungah Satan a lut. Curuangah Judas in puithiam pawl hnenah a va feh ta duak ih Jesuh hi an hnenih zuar theinak thu a va sim. Annih khal an lungawi zet ih tangka pek dingah an lung a kim. Judah khal in a lung a kim ve, tiah kan hmu thei. U le nau pawl, Israel miphun pawl in a burpi in zanriah an ei tlang tikah zu pungsan in an to tlang ṭheu a si. Inntekpa cu a lu lam bik ah a to ding ih a thupi zet ih a retmi pawl hi a vorh lamah asilole a keh lamah a toter ṭheu a si. Netabik zanriah einak ah khal Bawipa Jesuh ih vorh lamah Johan a to ih a keh lamah cun Judas Iskariot a to tiah theih a si. Curuangah vorh lam ih tomi le keh lam ih tomi timi hi cawisannak an ngah tinak hi a si. Bawipa Jesuh in Judas kha a keh lam ih a toternak thawn siseh, sang hlawm hnimmi a peknak thawn siseh, sumkiltu dinhmun ih zathu a pekmi thawn siseh, a cawisang rero nain Judas in a Bawipa le a Pathian cu a zuar thotho. Bawipa Jesuh in Judas Iskariot hi a duhdawtnak le upatnak a langter sinsin nain Judas cun Bawipa hnen ihsin a tlan deuhdeuh. Ziangtlukin so Judas ih rapthlak za nun a nei. Curuangah Bawipa Jesuh in a nu ih pum sung ihsin suak lo ta sehla a hrangah a ṭha sawn ding nain, tiah a rak timi hi a si. Johan bung 13 cang 30 ah Judas in Jesuh pekmi sang cu a lak ih hmakhatte ah a suak. Cuih tikcu cu zan a si, tiah in sim hrih. Zan timi cu sualnak thawn a khatmi caan a si. Zan khuathim sungah sualnak le ṭhatlonak pawl cu tuah an si ṭheu. Curuangah hitawk hmun ih zan an timi cu a sullam a um a si. Judas in Messiah a zuar ngah zo ruangah a nunnak cu sualnak hmuahhmuah in a tuam ngah ṭheh zo tinak a si. Cuhnakin rapthlak a um sawn hrihmi cu Judas in a Bawipa a zuar ngah zo ruangah a sualnak a sir tuk ih Pathian in i ngaithiam nawn lo ding tiah a ruat ih a ngahmi tangka cu puithiam pawl hnenah a khirh sal. Asinain puithiam pawl khal in le an letkhan cuang nawn lo. Ziang tuah ding a thei nawn lo ih a Bawipa a zuarnak ihsin a ngahmi tangka thawn lo pakhat a lei, lo pakhat leinak ah a tangka cu a hmang a si. Cumi cu Tirhthlah bung 1 cang 10 ah hin thisen lo tiah an ko ta pan lo maw? A cuih lo cu amah nunnak a hlonak hmun ah a cang ta ta. Tirhthlah bung 1 cang 18 ah a cuih lo sungah a ba ih a thi, a pum a kuai ih a sungril hmuah a pawt ṭheh tiah hmuh a si. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kannih tla voi tampi ah sualnak a phunphun kan tuah, kan sir aw ih tuah nawn lo dingah thu kan kam nain sualnak sungah kan tlasal thotho ih Pathian thawn kan hlat awk. Judas vekin Bawipa a zuarthlaitu, Bawipa ih duhdawtnak theihthiam lotu le ziang siar lotu ah kan cang ve lo maw? Judas vekin thuphan per in hnamnak thawn Bawipa kha kan zuar ṭheu lo maw? Ralring uhsi. Culo ahcun Judas vekin rapthlak za nunnak neitu ah kan cang pang ding. Kan sual tinten Bawipa hnenah sual sirnak thinlung kuainak thawn kirsal ṭheu uhsi. A ngaitu hmuahhmuah nan zaten Bawipa in thluasuah malsawm a thar in lo pe hram seh. Amen.